Haib, nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv yuav los qhia txog ntawm lub xab npum no hais tias nws pab tau kuv li cas rau li cas. Lub xab npum no yog ib lub xab npum nws zoo kawg nkaus li. Kuv yog ib tug neeg tawv tawv pob kawg nkaus li. Yog hais tias nej cov nyob deb nej yeej tsis pom, tiam sis cov nyob ze ntawm ib ncig no lawv yeej pom hais tias kuv yog ib tug neeg tawv pob heev. Kuv yuav ntau yam tshuaj los ntxuav tiam sis nws tsis muaj ib yam yuav pab tau kuv li. Txij thaum kuv los paub tus niam laus Ntxawm lub xab npum no, kuv thiaj li tau mus yuav ib lub coj los ntxuav kuv lub ntsej muag tag, ces kuv cov pob nws cia li zoo tag lawm. Kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau tus niam laus Ntxawm uas nws tau tsim tau ib lub xab npum li no rau peb ntxuav muag. Thiab tsis tas li ntawd los kuv ua tsaug rau tus niam laus Mim thiab tus niam laus Ntxawm uas neb tau xa ib lub xab npum, lub xab npum no tuaj pub rau kuv ua dej siab rau kuv hais tias kuv siv zoo pab tau kuv lawm. Ces kuv muaj lus ua neb tsaug kawg nkaus li thiab. Yog hais tias peb cov viv ncaus leej twg tawv tawv pob ib yam li kuv los txhob ua siab deb, mus yuav lub xab npum Eternal no coj los ntxuav, tej zaum nws yeej yuav pab tau nej ib yam li kuv thiab. Kuv yog ib tug neeg ua teb ces tiv tshav xwb ces kuv tsis mus yuav tej tshuaj dawb los ntxuav los yog los pleev li, kuv ntshai li ces kuv pom lub xab npum no ces kuv thiaj li mus yuav lub xab npum no los ntxuav xwb. Ces kom kuv dawb dawb kuv yeej tsis dawb, kuv yog ib tug neeg khwv khwv ces kuv yeej tsis dawb, tiam sis kuv cov pob nws zoo tag nrho lawm ces kuv lub plhu tsis muaj pob lawm ces kuv zoo siab kawg nkaus li thiab. Thiab ua tsaug rau tus niam laus Mim uas koj tau xa tus niam laus Ntxawm lub xab npum no los rau kuv thiab es kuv ua tsaug ua neb tsaug kawg nkaus li nawb. Thov kom neb yuav muaj tias nyob noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug rau tus niam laus Ntxawm uas nws tsim tau lub xab npum no rau peb ntxuav muag, kom peb txhob muaj pob txhob muaj hiav, kom peb lub plhu yuav dawb mos thiab. Es ua koj tsaug ntau kawg nkaus li, thov kom koj yuav muaj lub laj lim tswv yim yuav mus nrhiav tau lwm yam tshuaj los ua ntxiv mus lawm yav tom ntej thiab. Es ua neb tsaug kawg nkaus li nawb, thiab thov peb cov viv ncaus yog tias nej leej twg muaj pob muaj hiav ib yam li kuv ces nej txhob ua siab deb mus yuav los ntxuav, nws yeej pab tau nej ib yam li thiab nawb. Es ua tsaug. Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los qhia txog hais tias kuv siv dab tsi ua li cas kuv lub ntsej muag ho tsis muaj pob tsis muaj hiav, tsis muaj qhov hnav, tsis muaj kab txoom, tsis muaj kab laus, zoo nkauj tuaj lawm xwb na yom. Kuv siv lub xab npum Inter ntawm no, niaj hnub no kuv siv lub xab npum Inter no nkaus xwb. Kuv nyiam lub xab npum Inter no heev, nws pab tau rau kuv xws li hais tias pab tau hiav, pab tau pob, pab tau quav hnav na yom, pab tau kab txoom kab laus tib si, muab da dej los nws yeej pab tau rau yus tib si. Yog hais tias koj muaj npa ham li kuv no, nco ntsoov los siv lub xab npum Inter ntawm no, nws pab tau rau kuv zoo heev li lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xav muab los neb nam rau peb sawv daws ib tsoom viv ncaus hais tias yog koj yog ib tug tib neeg muaj pob muaj hiav, nco ntsoov los siv lub xab npum Inter ntawm no, nws pab tau rau yus zoo tiag tiag li na los, thiab los ua lag ua luam nrog lub xab npum Inter ntawm no yuav tau nyiaj tau kam lais zoo heev li na yom. Leej twg xav tau yuav tau na, lub xab npum Inter ib lub 45 phav kib xwb nws yuav ua rau yus zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Tsis muaj, yus yuav xav tsis txog hais tias hnub no yus yuav zoo nkauj npaum li no. Yog leej twg xav tau yuav tau xab npum Inter na yom. Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg xws leej xws tus yom, hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias kuv los muag lub xab npum Inter kuv tau dab tsi na yom, kuv los muag brand Ola Clear kuv tau dab tsi na yom. Ces kuv lub npe hu li es yog xeem Hmoob Lis na, kuv nyob rau hauv Nab Qhos Loos Vees Cas. Kuv kuj yog ib tug me txhim loj muag xab npum Inter nyob rau hauv Nab Qhos Loos Vees Cas thiab na. Yog hais tias leej twg ho xav yuav mus siv, xav yuav mus muag no los sau ntawv rau kuv tau na los, sau ntawv rau kuv tau na yom. Ces kuv yuav los qhia txog hais tias kuv los muag xab npum Inter kuv tau dab tsi na yom. Kuv los muag xab npum Inter txij li thaum lub 9 hli, lub 10 hli los rau ziag no na yom. Ces kuv kuj muag tas ntau heev li lawm na, kuv muag tas ntau heev li lawm. Vim hais tias lub xab npum no nws yog lub xab npum siv zoo heev na yom, siv zoo heev, txhua leej txhua tus coj mus siv lawm los yeej pom phom, txhua leej txhua tus coj mus siv lawm los nyiam, lawv kuj rov qab tuaj yuav ntxiv, lawv kuj siv zoo lawm lawv kuj rov qab tuaj ua tua thees na yom. Ces kuj ua rau peb tau muag zoo heev li na, kuv kuj tau muag zoo tshaj plaws li. Txij thaum lub 9 hli los 10 hli los rau ziag no xwb kuv muag tas lawm 17,000 lub lawm na, 17,000 lub lawm. Ces nws yog ib lub xab npum uas tau muag zoo heev li na, kuv pom tau hais tias siv los zoo, muag los zoo na, tau muag zoo tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd xwb, kuv los muag lub xab npum Yeej Taw no kuv kuj tau promotion saw kub na yom, kuj tau ib txoj saw kub yog txoj no na, tau promotion saw kub. Tsis tas li ntawd kuv kuj tau promotion mus ua si txawv teb chaws na, mus ua si txawv teb chaws Malaysia, Singapore, Indonesia, peb lub teb chaws ntawd kuv kuj tau yog plaub trip na, plaub trip kuj muab rau kuv cov team nrog kuv mus peb leeg, ces peb kuj yog plaub leeg support ntawm kuv team xwb na yom. Support ntawm kuv team xwb ces kuj yog plaub leeg na. Ces kuj uas yog ib lub xab npum uas tau muag zoo tshaj plaws li thiab los muag lawm nws kuj pab tau rau yus lub neej, hloov pauv tau yus lub neej. Thiab tsis tas li ntawd, yus los kawm nyob rau hauv no los yog tias los muag nyob rau hauv brand Ola Clear no peb kuj muaj qhia na yom, qhia txog kev lag luam thiab leej twg ho tsis tau kheev ua lag luam dua no los koj xam maj los ua tau na, xam maj los ua tau, xam maj los muag tau, xam maj los ua tuam thees tau. Peb yeej muaj hoob qhia na yom, hoob qhia uas yuav qhia rau cov tib neeg uas tsis tau keej ua lag luam dua, tsis tau txawj ua lag luam dua no los xam maj los xyaum tau, hloov pauv tau koj tus kheej nyob rau hauv no tau, koj xam maj los ua lag luam nyob rau hauv no tau, xam maj tau nyiaj nyob rau hauv no tau tiag tiag na. Yog hais tias leej twg ho xav ua lag luam nrog lub xab npum Yeej Taw no no los sau ntawv rau niam laus tau na yom, sau ntawv niam laus tau, niam laus txais tuam thees nyob rau txhua txhua lub kheev, txhua txhua lub teem, txhua txhua lub sij hawm na los. Ces yog hais tias leej twg xav yuav mus muag, xav yuav mus siv no los sau ntawv rau kuv tau na.